Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici Bassin Labou, Kanal Austral, bien entendu, pour parler de la musique. Et quelle musique, parce que ce soir, on va parler de la musique qui nous a fait danser pendant des années, du reggae, par exemple, mais qui sait aussi du seggae, qui sait aussi, par exemple, hein, et ce soir, on a le plaisir, mais vraiment ce plaisir-là d'avoir, hein, avec nous quelqu'un qui est là depuis très longtemps, que vous connaissez beaucoup, puisqu'il apparaît de temps en temps chez nous, et vous le connaissez, Percé. Oui, Percé, et son prénom aussi commence par un P. Il s'appelle Patrick Percé. Comment ça va, Patrick ? Bin, lé la, trankil, i vièyi, i vien vilin. Ah, sé, ou doi lé mantèr, sa, lé mantèr, lé pa vré du tout, du tout, du tout, hein. Non, mais néna François aussi qui peut me confirmer à côté, hein, non, François. Mais tèlman li vien vilin, li lé oblizé mèt linèt. Mé François, sinon, nou voi pa klèr. I voi pa klèr. François, nou lé pa tousèl parske nou lé a kat sur sèt tab-la. Kat, exactement. Di amoin in ti kou, kisa nou la ankor ? Nou néna Jessica. Mi koné Jessica, na kouraz touzour. Mé sa, sé Joël Lamonge la di sa. Sé Joël Lamonge. Jessica Percé qui est avec nous aussi. Comment ça va, Jessica ? Bien, bien, merci. Ça va. Et nou lé kontan d'avoir aou aujourd'hui avec nous, parce que ça fait un bout de temps que nous, on aurait aimé avoir l'occasion, l'opportunité, comme ça, i di sa chez nous, d'avoir aou chez nous. Mais aujourd'hui, nou néna. Nou néna aou chez nous. Ouais, c'est un plaisir. Voilà, à Bassin Labou, ici même, dans la nature, hein, dans un endroit où personne n'aurait cru ou prétendre que néna in studio télé. Mais si, mi asir azot, isi néna in studio télé, dans la nature, ici. Avec des vedettes. Voilà, et voilà. Ah, au moins quatre vedettes. Au moins quatre. Au moins, il faut trouver ici où c'est, mais défoi, vedèt isi la mèr, hein. Ouais, ici. Sa vedèt la polis. Et ici, ou surf sur la canopée, parce qu'elle est marquée pied de bois, eh, mi di pa ou sa. Ma parti an mèr, pa tro lontan, ma parti an mèr avèk ma fiy, avèk Ayana. Nou la parti an mèr. Zandarm la ni arèt anou isi la mèr. Ben, normal, ou la vi, ou la vi out tèt. Ben, non, parske nou té tourn plonzé. La di konmsa, i fo ou néna out konbinézon pou plonzé dan lo. Mé ou di sa, mé mi di, té, ziska isi la mèr, zandarm i vien arèt anou. Eh, atann, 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 atann. Non, atann, Jessica, sa réponn amoin. Jessica, zot i fé du reggae, non ? Oui. Et ben, le reggae, c'est un reggae un peu contestataire, un peu engagé, ça, parce que kan mi antann papa kozé konmsa la, hein, mi lé sir que dans toutes ses chansons, il est aussi engagé que comme ça, hein ? Oui, li lé angazé, mé angazé dan plizièr sans. Peut être engagé dans l'amour aussi, sans être rebelle aussi. Ouais, ouais. Parce que peut dire les choses, la réalité telle qu'il est, mais en étant posé, en disant des choses dans la réalité, en amour. Bien sûr, hein. Sans contester trop aussi pour mettre la haine à faire. Bien sûr, il y a pas d'incompatibilité dans tout ça, hein. Pas forcément, parce que si nou kroi an sak nou di, que ce soit en bien, que ce soit en mal, du moment que nou amenn in afèr, néna ki fé progrès anou vèr le haut, ben, i pé ke èt pozitif. Ben, bien sûr, ben, bien sûr, hein. Alors, François. Sa, sé ma chérie, sa, sé ma première, sa. Oui, ouais, ouais, ouais. Nou koné, nou la suiv ali dopi tan pti, hein. Ma dans son bann morso kan moin té ankor pti. Zanfan, moin té pankor fé. François, di anou in ti kou, di anou in ti kou. Ou ki koné bien Patrick, hein, zot dé lé toultan ansanm. A shak foi mi trouv azot, zot dé lé ansanm. Ben, kan ou trouv anou ansanm, lé normal, sa. Puisque nou lé ansanm. Parske nou resanm. Mé sa konpliké fé in interview avèk zot dé la, hein. Non, non, Patrick, c'est quelqu'un de très bien. Ouais. Sé ke la travèrs le tan. Ou koné, in soir, nou dé, nou la parti in soiré dan in restoran, nou va tèr le nom du restoran parske par diskrésion, voilà, hein. Ouais, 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 exactement. É navé dé, di amoin, vien, vien, ou François, vien, ou néna kafrine, konmsa. François, oubli pa Coco i ékout aou, alor fé atansion, oui, oui, non, mé pa de problèm. Ah ouais. I fo pa nou tout gingn bèz le mèm soir. Bah oui, chacun son tour, hein, donc, bon. É donk, néna in madam, i ékout ali shanté, i vien koté li konmsa, i di, hein, aou garson Patrick Percé ou non ? Ah, i pran aou pou garson Patrick Percé. Non, ali, ali. Ali. Ouais, ouais. Ali pou, aou, voilà. Bah oui. Ah. I pran ali pou garson Patrick Percé. Ah bon. Non, i di amoin, ou resanm garson Patrick Percé. Estèr, mi di ali, bin oui, néna in ta d'moun i di amoin sa. Ah, dakor. Mé sé pa ke sa, eskiz amoin, interromp pa zot. Oui, non, mé vas-y. Mé kom mi té marsh avèk papa, bin, té kroi mon papa, sété mon mari, koi, mon kopin. Ou mon frèr. Bien sûr, bien sûr. É sé pou sa, di amoin, la fé ou sa pa kroi amoin. Hein. Moin la parti an Belzik, la fé in tourné avèk moin an Belzik. Nou la fé in festival an Europ. É nou té an Belzik. É le zour-la, ma ashté in lalians pou moin marié avèk sa momon. Hein. É mavé di, Jessica, aou, shoizi lalians pou out momon. É èl i shoizi lalians, épi le bijoutié i di, é out madam néna in zoli gou, hein. Sé normal, sa i ariv souvan, sa. Sa sé ma fiy, sa. I di, ah bon ? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Moin osi, kan mi voiyaz avèk ma promièr fiy, toultan sa. Bref, an tou ka, ou la, hein, la mizik é ou, sé, mé sa pa dir sé in gran istoir d'amour, parske tout le monde connaît que la musique é ou, ça a toujours été une grande histoire d'amour. Mé mi vé parl de ce reggae, de ce reggae, de ce seggae la, hein, ki lé vréman out istoir d'amour. Bin oui, parske néna in gran istoir d'amour, parske le reggae, déza, i vien parske moin, ma la èm Bob Marley, dopi ke ma la ékout son son, mi koné, par kont, mi té konpran pa langlé, mé on diré k'i avé in éspri, té apèl amoin, té di amoin, néna in mésaz dan son parol. In bon vibrasion. Voilà. Ouais, é moin, ma la èm ali. É apré, bon, bin, ma la... Il y a le film de Bob Marley qui est actuellement sur les écrans et que tout le monde peut aller voir, hein. Donk, avèk sa, ma la... Bah, nou di sa parske sé nou ki fé le journal du cinéma à la télé, donc du coup, toi, tu peux aller voir le Bob Marley, le film, hein. Donk, sé akoz de sa ke ma la fondu amoin ladan. Ma la shant mon promié radio crochet, ma shant Bob Marley à Saint-Paul. An plis, mi té mèm pa invité. Ma la, é défin Ti Galé la trap amoin, la zèt si podium à Saint-Paul. É ma la shant Bob Marley. É ma la gingn promié pri. É dan le journal, té ékri Bob Marley à Saint-Paul. Ah ouais, la fami Bob Marley. Alé voir, langlé mantèr, mi té koné pa langlé, in mèrd. É sé bon, mi té koné rienk lékout, koi. Mé zistoir mantèr. É donk, apré, la parti konmsa, koi. Zistoir mantèr la, èk la mizik, ou la fé in bonpé ou sa ? Parske koman ou té zoué gitar, kan ou té lir out bann partision, kan ou té larmé, ou té tourn la paz, koman ou té tourn la paz ? Non, ma koni le rougay mang mantèr avèk, pé a son am, Jean-Paul Volnay, ki vien fé toultan son rougay mang mantèr isi. Mé la, mintnan, nou néna osi reggae mantèr, François. Non, non, parske ou koné, parske mi koné pa lir solfèz, mi koné pa lir la mizik, moin. Mi zoué avèk a lorèy. É kan mi té dan larmé, la, é mi té zoué avèk in group, lavé le kolonèl, lavé le kapitèn, lavé, amoin, mi té fé la bas. É toultan kan nou té répèt avèk bann kapitèn la, lé droit sa, banna lavé partision, banna té shant klavié, kolonèl, lavé le kapitèn, lavé le liétnan, nou té bann zofisié, é amoin, mi té fé la bas avèk zot. É banna té lir partision. É le zour ke nou la parti zoué dan in shato, dan in gran shato, lavé omoin 1000 pèrsone, é nou té antrin zoué le konsèr. É le zour la, mavé boir in kou. Estèr, kan mavé boir in kou, la, mavé mèt, oui, ma la boir in kou, Estèr la. É avèk ou san ? Ah, non, kan mavé boir in kou, la. Modération, hein, bien sûr. É mon kor té komans i mont, ah bon, lé fé té mont. Estèr, kan banna té tourn la paz la. É amoin, mi té tourn pi la paz, hein. Mé moin, mi té zoué parske mi té dan lorèy. Ou té koné déza, a lorèy. É Estèr, ma la fé tronp tout moun. É parske le kolonèl té la, é bon, le kapitèn té la, tout la, le kapitèn té la batri, li, sé kapitèn médsin. Ali, le kapitèn, la, déza, la fout dan le fon. É le klavié, parèy, parske mi té dans, épi an mèm tan, ma fé le foli, koi. Mé solman, mi té dan le ritm. Mé apré, ma di azot, a la fin, zamé, kapitèn, ma zamé lir le partision. Li touzour a lorèy. Ah, dakor. É sé la ke banna la konpri ke moin lété in marmay, in ot manièr. Nou va alé ékout aou in ti kou shanté, hein. Shanté avèk in gitar bas, parske ou koné ke le problèm de la bas, hein, Jessica, je sais pas, ou koné, ou lé dan la mizik osi, hein, la bas é la voi, sé in trik ki va pa ansanm. Zamé. I va pa ansanm, sé dé trik, lé dé dékalé. Ben oui, lé dé dékalé. Ben oui. Mé ou koné, kan ou ariv a shanté an fézan de la bas, sé ke ou lé in vré mizisien ou in vré shantèr. Oui, mé on di le vré. Le vré, i apartien a tout le monde. Le vré, mi koné pa si i égzis. Mé solman, la réalité dé shoz, kan ou néna in pouvoir, kan ou néna in shoz, in fason a ésploit aou, d'ot manièr viv, ben, ou resan, ou donn ali sak ou resan. É sa, sé pa in travay la mazi, sa. Sa, sé, ou lé né avèk. Ou gingn pa pas an travèr. Soi ou lé, soi ou lé pa. Ah, d'accord. Ben là, on va voir k'ou lé vréman, hein, puisque Richard m'a dit qu'il a tout calé. On va faire un petit mélange de quelques musiques k'ou la fé la. É nou sava nou bat in ti karé a koté laba, voir banna antrinn fé la kuizine, parske néna Nounours antrinn fé la kuizine. Apré, é manzé té bon, oui, ouais, ou fé gouté, bah, bon, li gout avan, li. 60 repa aswar. Mi di pa ou tro, konmsa li di, ouais, ta la, di amoin 69, ta la. Bon, é nou revien dans un petit instant. Allez pas, hein, et ça va durer l'instant d'un petit jingle et après, nou revien avec cette chanson-là, hein. Allez, à tout de suite. Li fé pousé bann marmay, lès pa banna si son batay. La rout lé long, la rout lé long, voizin. La rout lé long, sister. Oh, oh, li krin. Ba nou shemin, nou shantié, nou la vi. Le repèr pou son anvi. La tèr lé ron, fé pousé bann marmay. Lès pa banna si son batay. La rout lé long. Banna ti frèr kaya, tout li fine pi kaya. Banna komandé par le roi Zanana. Li pa gèt son frékantasion, koz la mal mèt ali an prizon. Banna komandé par mésyé Sakinana. Si la loi sa komandé, demoun sa kondané. Si demoun sa maltrété, nora pi sékirité. Lot kou ankor, la mazout la konm tié mon kan. Boir dolo, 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 boir dolo. Boir dolo. Boir dolo, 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 boir dolo. Boir dolo, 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 boir dolo. Boir dolo. Boir dolo, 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 boir dolo. Kanal dolo té koul ankor, la mazout la konm tié mon kan. Eh ben, nous revoilà ici même sur le plateau de Kanal Austral, sur le plateau de Bassin Labou, ici, hein, pour reparler de ce reggae que nous aimons bien, mais pas seulement ce reggae, parce qu'on a eu des mélanges de reggae et de seggae, François, hein, un petit peu de tout, hein. Ah oui, oui, oui. Un petit peu de tout, parce que quand on a des gens comme Patrick Persée qui est là et qui nous fait de la musique, eh ben, on peut que rester devant et écouter, parce que non seulement il y a la musique qui est bon, mais il y a le texte aussi qui est bon à l'arrière, hein, Patrick ? Ben oui, ben oui, ben, sa dépan, parske la, le tèks, konm i di, le Boir dolo, par égzanp, mi sa ésplik aou, Boir dolo, mi té la kaz, é lavé défin Péters, sé la kaz. Défin Alain Péters. Alain Péters, ma la amenn ali la kaz pou moin fé in konsèr. É mi té fé mon promié konsèr, mavé di, sa sé in, mi èm bien défin Péters, mi di, té, ben, mon promié konsèr, mi vé ke se mésyé-la lé sur podium avèk moin. Ma la invit ali, ma la invit ali la kaz, mé la, li son médikaman, parske défoi, i fo pran médikaman, parske, voilà. Ma la amenn ali la kaz pandan in semèn. Épi apré la, é li la mont, mavé, a lépok, ma fé in ti kaz an létaz, mé mavé poin léskalié. Mé koman ou fé in kaz a létaz, ou pa léskalié ? Non, mé parske mavé fé in léshèl. Té mont a la kord ? Ouais, mavé pran dé, troi, dé piès avèk dé boi, mavé mèt konmsa an kadran konmsa, le gars la mont dési. Kan li la monté, li té a zin. É apré, kan li la désann, li té gingn pi. Li té gingn pi désann, li sèr. É erèzman, le zour-la, é moin, ma la pran mon gitar, ma parti sou pié d'boi. A la kaz, mavé in ti pié flanboiyan, ma pran le gitar, ma la shanj sou pié d'boi, ma la komans fé, boir dolo, boir dolo, boir dolo, boir dolo, boir dolo. É a koté de moin, lavé le voizin. Le voizin té antrinn fé balans. Le voizin, koté fé balans, li té ti marmay. 2 zèr pli tar, mi voi ke lé bann ti gayar, mi asort. É madam i kri amoin, di, Patrick, mé sort ou supi d'boi la, vien manzé. Mi sa manzé. 2 zèr pli tar, mi apas, mi antann banna i shant, mi antann bann ti marmay i shant, boi dolo, boi. Mi di, té, ma la invant. Ou la kréé, ou la kréé. É si ma di, si marmay la ékout sa, si marmay la répèt, sa vé dir sé in afèr i fo fèr. Sé gras a lé zanfan, lé voizin, ke la pèrmèt amoin de fèr. Ou va fé azot in koukou, alor. In koukou, bin, le ti koukou, bin, sa sé mon ti voizin, lé a koté de la mézon, bin, sété fidèl amoin mèm, é zot i koné ki mi parl. Ankor éré ou lété pa invité a fèr la pub pou la kanpagn kont lalkolism, in, parske kan ou boi dolo konmsa, ou boi dolo konmsa, é bin, sé kan mèm in inprégnasion kan mèm asé fort ke ou ramèn dan sèt kanpagn kont lalkolism. Oui, mé sé lé zanfan, gras o bann marmay, parske si marmay i di konmsa, an parlan de zanfan, kèl az Jessica lavé a sèt épok-la ? Jessica lavé 13 an, 9 an, 9 an, kan li la shanté, li lavé 9 an, kan ma fé Boi dolo. Voilà, ouais. Mèt le mikro. 9 an. Oui. 9 an, kan ma fé Boi dolo, lalbom, an 93, anrozistré avèk Persepolis. Oui, 9 an a pé pré, la. Mé Jessica, la promièr shanson k'ou la shanté avèk out papa, ou lavé kèl az, la ? 6 an. 9 an. Koman anrozistré ? Ah, le promié shanson, sé Radio Crochet. Oui, a 5 an. Ou lavé 5 an. 5 an é dmi, 6 an. Koné kosa la fé, ou ? Mé 5 an, le mikro lé pli lour ke ou, koman sa fé ? Atann, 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 tu vas voir, a 5 an. É amoin, sé konm mon promié fi. Mé kontan d'avoir in fi, moin. Mi marsh avèk Radio Crochet. Mi marsh avèk èl, mi amenn dan Radio Crochet é tout. É ma fine boir dé troi kou, sété a lépok. Ah, ou té boir pa rienk dolo, la, dan se tan-la, alor ? Non, atann, atann, atann. Sé apré le shanson. Apré la shanson, voilà. Mi mont si podiom, é ma fine travay mon morso. Kan mi ariv si podiom, mi lé bousoulé. É ma fi, é Jessica té avèk moin, mi pa lès ali dan la foul. Sé mon zanfan. Bin oui, sa pa lès, mé avèk moin. Ouais, i ral mon zanm, i di, papa, i gard amoin, i di, papa, ma shant pou ou si ou vé. Sé vréman konmsa. Non, mé avèk le tan, ou koné pi parske i fut in tan. Mi rapèl, mavé fré, papa ladan, mé té in gro vès jean si moin, té pèz amoin avèk bann pins. Té la mod sa, avèk in savat. Ouais, bann savat, bin, koman kréol sa, savat zoizo la. Ouais, savat. Ah, moin konmsa, bin. Ma komans shanté konmsa avèk in ti rob troi volan. Ah ouais. É la promièr shanson k'ou la shanté, sété koi ? Zot i fé bébé, mazine pa délé, nou zanfan lé né, yeah, nou yèm plézant dir, pli pa vilin manièr, nou vé rikil an arièr. Zenn fine azot laz sa, zot i désann o vilaz, i shoizi bo garson sa, garson i yèm kas lé kui. Zot i fé bébé. Bin, mi di, ah bin, voilà, bin, ah, dakor. É ou té koné morso la ? Mé oui, mé mi té ékout ali, parske normalman, mon momon té doi shanté. Bin, lavé in ti boit a ritm. Mi té Vanessa Paradis, moin, poum, pouf, poum, pouf, poum, poum, pouf. É papa té pou fé son, kréé son bann shanson, son bann trik konmsa, bin, mi té ékout. Ouais, ouais. Zoué konm tout ti marmay la, mi té dan la, avèk, bin, la shanm, té ékout ali, é mi anrozistré. É Jessica, la promièr shanson k'ou la fé konèt o gran piblik la, sé lakèl ? Mé sé Fotrin. Fotrin. Oui. Hein ? É sèt shanson-la, avèk kèl az ou la ? 9 an, mi kroi. 9 an, 93 mèm. 9 an, an 93, sèt shanson. Avèk Persepolis. É sèt shanson-la, la inprègn aou, on diré konm in sèrtin ADN, ke la pa kit aou ditou ziska zordi. Bin oui, bin parske, bin, sé le promié, hein, le promié ke i propils aou, le promié ki amenn aou vèr le piblik, ki fé konèt aou lamour, vréman lamour de la mizik, de la sèn. Ouais, ouais. Mé a 9 an, ou koné la sèn, a 9 an, ou koné le piblik. Ah, avèk 9 an, ma shant Téat Sin-Zil. Ah bon ? Ah oui, sé mon promié, mé donn amoin dé frison pa pou moin mèm, parske té in bon, in sansasion vréman bien. Ouais, ouais, ouais. Lavé bien avèk Persepolis, Gégé. Lavé Ghislaine Viorat, é koman i apèl ankor la dam la ? Maurice osi. É la dam lé mor la, désédé la, brézilièn la. Ah oui, Césaria Évora. Césaria Évora. Sa sé kan mavé 12 an, sa sété pli loin apré sa. Ah, Césaria Évora. Parske ou té dan yin yang sa, Césaria Évora. Ouais, le yin é le yang, hein. Sa sé dan in ot tip de mizik ankor sa, in mizik in pé pli kalm, trankil é tousa. Nou va ékout aou tout de suit shanté kèlk shanson pou nou, in ti medley, konm nou la di, hein, avèk in ti pé, in konpil de tout sak ou la fé. Isi, sur sèn, la, tout de suit, la, sa fé sa, hein. Oui, mé bon, pa de sousi. Lavé Néné avèk nou, lavé, kisa ankor avèk nou ? Lavé Néné, lavé Néné gitar, é Titi a la klavié, é pèrkisionis, lavé Lorenzo, ouais, kèr. A la batri. É a la batri, lavé, toultan, sé mon frèr Rasta. É oubli non, frèr Rasta. Koman, mi oubli son non toultan, moin. Ouais, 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 ouais. Ou va dir anou talèr. Jessica, ou va dir amoin, oh. Jessica osi, talèr va dir anou. Mé apré, o klavié, avèk ki ? O klavié, o klavié. O klavié, kisa lavé o klavié ? Le klavié, sé Titi. Voilà, Titi lavé o klavié. Mé bon, hein, nou va alé fé le morso, ou va dir amoin talèr kisa té a la batri, hein. Voilà. Mé bon, hein, alé, nou sava tout de suite. É apré, nou revien dan in ti instan. Lé bon ? Ok, alé, à tout de suite. The world will come one day as a paradise, where all men live in unity. The time has come to see the reality, where all the children can be free and they stop to be angry. Who want to talk to me? Talk to me. What our Almighty Lord. Don't you see, you know more than him. More than him with your technology. Because now what we gonna do so? So, no, we are so, so, get running away from it and so, so, don't try, don't try, don't go. Who want to talk to me? Talk to me. About our Almighty Lord. Don't you see, you know more than him, more than him with your technology. Because you know what we gonna do so, so, you know we are so, so, we can't running away from it and so, so, don't try it, don't try it, try no more. Don't try it, don't try it, try no more. Don't try it, don't try it, try no more. Don't try it, don't try it, try no more. Don't try it, don't try it. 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 Try no more. Don't try, try no more. Try no more. Don't try, don't try. Don't try, don't try. Ah, alor, sa i lé, zot la trouv le non ? Yola, Yola, oui, la Yola, batri. Sé pou sa, pa gard amoin, parske i akonpagn amoin osi avèk, kom ti shant pétèt Sin-Zil avèk, bon, oui, parske, ah oui, Magnan, tout sa. Mé Yola lé sur la batri dopi dé sièk, dé sièk, ah oui, ah oui. Yola, Yola, hein, a shak foi, hein, mi koné pa le nonb de téat Sin-Zil ou d'ot sèn ke li la fé. Ah oui, avèk in ta mizisien akonpagné. Ouais, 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 exactement, hein, voilà. In ti medley de tout bann shanson ke nou vien d'ékouté, hein. Oui, François ? Oui, mi di, talèr la, li parl de... Épi avèk Bosco osi, avèk Eric Mick. Bosco. Bosco, Bosco. Non, non, Bosco osi. Mizisien. Voilà, mizisien. Ouais, ouais, hein, hein. Voilà. Mé Jean, Patrick néna lar é labitid d'amenn mizisien si kaz. otan li la amenn Alain Peters, ki amenn plin d'moun, in, tout demoun i pas, é i vien in pé son kaz, i dor in pé son kaz, é bon, i brikol ansanm. Mé néna in Morisien ke la pas shé ou, non ? Oui, défin Kaya. Alor, èksplik anou in ti kou sèt avantir. Mé défin Kaya, défin Kaya, a lépok, kan li té vien La Rényon, ke li té fé tourné, li té fé tourné pou fé le téat Sin-Zil, tousala, tout la. Li té sa pa lotèl, li. Li té vien la kaz, é mi té dan la kaz, mi té dan la shanm, konm tout le moun, konm défin Peters, konm tout le moun i ariv, é la Ravine Saint-Leu, sirtou, la Ravine Saint-Leu. Bin. Avèk, é donk, Racine Tatane. Mé té égzis déza sa, la Ravine Saint-Leu ? Racine Tatane. Ravine Saint-Leu, voilà, té égzis. Té vien zoué Racine Tatane. Ah, ouais. Donk, défin Kaya té vien la kaz, é sé Kaya, kosa li di amoin ? Li di, Patrick, amoin mi fé ségé. Toi fé malogé. Mi di ali, bin, Kaya, mi vien fé sort in album Ti Galé la, ou sa pa di amoin fé sort in shant konmsa. Pa manké, a lépok la, navé Philippe Lapotter. É Philippe Lapotter. Na éséyé. Na éséyé. Ali, anfin, na éséyé. Atann, avan ariv na éséyé, té apèl pa na éséyé, té apèl Philippe Lapotter. Moin, mi té koné ali Philippe Lapotter. Li ariv. Ki té in voizin aou. Voilà. Mi té koné mèm pa, té ki abit a koté la fèy. Li ariv la kaz, mi oi ali pèrsone, li ariv. Mi di amoin, té Patrick, ma bezoin aou pou èd amoin in ti koudmin, pou moin fé in mizik. Mi di, bin, avèk plézir. Mi di, bin, kosa ou vé fé konm stil de mizik ? Mi trap la gitar, mi donn ali, mi voi li komans zoué in ti pé la gitar, mé li komans fé konm sa nou sava, konm Bastèr, mi di, té, lès sa pou banna, banna fine fé sa, banna lé zafèr konmsa, ou sa pa rokopié, kopié gingn zéro sa, fo pa fé zafèr konmsa. Alon fé mélanz maloya avèk reggae, parske mavé pans, défin Peters, li avé di amoin, défin Kaya, la di, Patrick fé malogé. É sé amoin ma di, bon, mé la an profit ke mi di vien fé lalbum Ti Galé. Mé an profit ke Lapotter la vni oir amoin. Mi di, mé an profit pou glis sa dedan. É la di amoin, sa i pas pa sa. Mi di, anon éséyé. Voilà koman li la komans le non déza, anon éséyé. Anon éséyé. Apré, nou la parti répété, nou la parti répété, nou lavé in ti, lavé in gran, in vié mizisien, in super mésyé, mi koné pi son non, li apèl, li lé désédé, le gars, li té abit a Grand Fond. É li lavé in akordéon, té zoué lakordéonis, té super zanti. É tout le moun té vien fé lé voté son kaz, té fé le mariaz, té fé batèm, tout shé li laba. É nou répèt shé kaz. É laba, kan nou la répété konmsa, lavé mon ti frèr, lavé Willy, Jo, Gunzo, é tout, nou la komans éséyé. É sa kan nou komans, navé Ignace, Ignace Alma, sa ki sort Nou té viv tré bien, konm chouchou avèk la mori. In ti koukou a Ignace, in, ki rogard anou toultan. Ignace, sété la tout. Nou komans fé, komans, in. La, nou komans fé le malogé, roulèr. Mi di, bon, bin, mi drèg, moin, la. Le roulèr, le kayanm, le tata, tata. É kan banna i fé dé fot, é Philippe Lapotter, i kri, i di, té, lé pa konmsa. Mi di, té, kri pa, banna la ni éséyé la. É sé la lorganizatèr, le responsab de la sal la di, bin voilà, zot non, nou la éséyé. Ah, voilà, tout in istoir, se mo, voilà. Donk, le malogé, sé défin Peter, sé défin Kaya la di amoin, fé. Ouais. É pèrsone la, apré, moin la kréé, si la ariv le malogé a La Rényon, sé gras a Kaya é gras a moin osi, parske sé moin ki la amenn léspri. Ouais, ouais. Sé pa lézot ki diz ke, é voilà. É apré, Lapotter, bin, li, konm li, a lépok, li lavé transpor. Sé li ki té sa dirizé, té sa rod dé konsèr. Bin, demoun té kalkil sé li ki lavé fé le bann zafèr. Mé non, alon dan la réalité dé shoz, dan la vré, vré de la vi. Konm on di, si, kan tu resonm, tu cueilles ce que tu resonmes, tu cueilles ce que tu as créé, quoi. Mé amoin, mi vé pa la gloir, mi vé sinpleman avoir le rèspé de dir, té, mèrsi. Voilà, gras a ou ke ma la ariv la, é mèrsi. Mé la prèv, kan nou amenn anou de mèt interview a tab konmsa, bin, lé gars i vien pa. Poukoi i vien pa pou diskité avèk nou, pou dir la vérité ? La, la vérité, lé an fas dan la télé. Non, mé atann, Philippe Lapotter, le bienvenu isi, in. Donk, du kou, le jour li vé vnir é diskité, bin, bien sir, mé konmsa, nou diskit pou, voilà, pou dir, voilà, si li di la vérité ou pa. Parske amoin, mi lé pa la pou dir dé shoz, dé jan. Mi di an fas. Mé voilà. É ou vé pa shant in ti morso Kaya pou nou ? Bin, ma va shant in ti morso Kaya pou zot. Nou va finir lémision avèk le morso de Kaya. Ah bon, bin, voilà. In ? Dernièr parti. Dernièr parti. Bon, bin, pou linstan, non, alor. Dernièr parti, le morso de Kaya, avèk in dot mélanz osi, dot morso, tousa. Se soir, ou lavé pa mal de pèrsone ki lé vni, ki la shanté osi. Donk, tout sé shanson-la fera l'objet d'un mini-clip en live qui sera diffusé chez nous, bien sûr, hein, parce que dans une interview, on peut pas tout le mettre, hein. En tout cas, nous, nous remercions mèrsi aou d'èt la zordi avèk nou, in. Mèrsi azot d'avoir invit amoin. Jessica. Nou remèrsi osi, Jessica ki na kouraz. Mèrsi azot pou lakèy, pou tout sak ma, pou É an tou ka, an tou ka, manzé osi. An tou ka, sa fé in ti koukou. Oui, in ti koukou parske le bann moun ke la fé la kuizine osi, sirtou. Bien sûr. Le son, sa la fé le son osi. Richard Bachi. Voilà. In, exactement. É tout le bann moun ke té la osi, ke la ni pou gardé, pou aprésié avèk nou osi. Ouais, ouais, ouais. In ti koukou azot. Bien sûr, bien sûr. Jessica, mi sava fé in ti koukou osi parske la, normalman, mi profit pou dir dé trik konmsa. Nou néna, amoin, mi néna Persepolis. Persepolis, sé, nou lé in trio, sé konm Police, parske mi té fan de Police. É nou lé avèk, néna Laurent Chaplin, Cédric é Jessica. É Jessica i fé le kèr avèk nou parske sé ma fiy. Épi néna moin a la bas. Donk, sé in trio a kat, alor ? É donk, sa, sé in trio. Non. In trio, nou lé a troi. Pé moun dan in trio konmsa, in. Trio. In trio, sé troi. Non. Patrick. Konm i di, in trio a troi, parske sé bas, batri, gitar. Lé voi, sé an plis. Ah, lé voi, sé an plis. Alor, voilà, ou konpran, la ? Lé bon. Voilà, pou moin, sé sa. Lé bon. Nou lé a troi. Ou di in trio, pi ma mi antann fine di kat non. Non, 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 mé parske konmsa, l'invitasion Jessica, mé solman le trio pou nou, sé le group, la baz, vréman, le Persepolis, sé Laurent Chaplin, Cédric é Patrick Persé. É Jessica, lé toujour avèk nou. É i fé plézir anou ke... É le batèr osi, pa nou oubli. Ben, Cédric, Cédric, la batri, é Laurent Chaplin, la gitar, épi amoin, la bas, é voilà. Sa, sé in group ke nou la zoué a Cité des Arts, na pa lontan. É la, ke nou lé antrin an tourné, prépar in tourné vréman avèk in manager. Nou va parl avèk le manager talèr ki va antrin préparé. É la, moin néna le group ke moin la monté osi avèk Rajob é tousa é tou, le group reggae la. Sa, sé nout formasion ankor. Bon. Ouais, ouais. Nou la vi banna shanté talèr, nou va voir azot tout au long de l'émission, hein. En tout cas, merci bien. Ben, Richard. François, un petit mot pour finir. Ben, pou finir, sak nou pé fèr, sé pétèt pas la parol a son manager. Manager. Hein ? Mé bon. Bon, ben, moin, ékout, ou koné koi, sak nou fé, sé ke nou ékout aou tout de suite chanter un petit coup, hein, et toutes les dernières chansons de Kaya que nous n'avons pas entendues d'ailleurs, hein. Voilà, exactement. Hein, ou sa fé sa pou nou, é apré nou retrouv anou tout de suite sur ce plateau-là avec, donc, out producteur. Voilà, nou néna ankor lé sivé kanar, mé solman nou va mèt moin de vin dedan. Mé bon, ok alor, hein, mé bon. Ok, à tout de suite, nou revien tout de suite après cette chanson-là, hein. Allez, à tout de suite. Mi plant atèr la, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi rékolt pa. Oh, poukosa sa ? Poukosa sa ? Dési son karo, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi rékolt pa. Latèr la ofr nou tout in ti karé. Fo nou rèspèk la sosiété. Latèr la ofr nou tout in ti karé. Fo nou rèspèk la sosiété. Livèr i ariv la, é mèm le mové tan i ariv la. Oh, zot va oir sa. É zot, é zot, é zot, é zot va oir sa. Mé kalkil lé va, mayi tout kalité la bien pousé la. Dési son karo, li sèm, li sèm, li sèm, li rékolt pa. Li sèm, li sèm. Li aroz la mèm, é tout le kalité lé fé lé la mèm. Plant atèr la, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi rékolt pa. Oh, poukosa sa ? Poukosa sa ? Dési son karo, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi sèm, mi rékolt pa. Latèr la ofr nou tout in ti karé. Fo nou rèspèk la sosiété. Latèr la ofr nou tout in ti karé. I fo nou rèspèk tèr la ofr nou tout in ti karé. I fo nou rèspèkt la sosiété. La tèr la ofr nou tout in ti karé. I fo nou rèspèkt la sosiété. On est encore là, on est revenu, la dernière partie de cette émission-là. Et puis après, nou na, ben, alors, Patrick, kisa la rozoinn anou la ? Ben, ça, c'est le manager. Oui. Voilà, le manager qui est là. Mèt bien le micro devant la bouche, kan ou parl. Le manager, il est là, Didier. Et c'est un gars qui est motivé. Li vien d'arivé La Réunion il y a pas longtemps, mais il a détecté deux, trois choses qu'il faut faire à La Réunion. Donc, il a envie de suivre, de mettre en pratique le travail qu'il a envie de faire. D'accord. Ah, il y a des choses qui se passent bien à La Réunion, voilà, d'autres, elles se passent un petit peu moins bien. D'après vous, comment on trouve, d'une manière générale, hein, les artistes de La Réunion ? Ben, moi, Plus près. Ouais. Moi, oui, excuse-moi. Mais ici à La Réunion, c'est vrai que les artistes ont besoin de managers. Il n'y a pas beaucoup de managers ici. Ouais. Donc, ils ont besoin d'être managés. Ouais, d'être managés, d'être suivis. Ah, bah, oui. Les artistes ici, ils ont besoin d'être accompagnés. Oui, ils ont besoin d'être accompagnés parce que, franchement, on voit vraiment qu'il y en a beaucoup qui font du surplace, qui n'avancent pas. Donc, il faut absolument accompagner. Et moi, je viens de France et aussi de Martinique. Donc, je connais, j'ai un parcours où j'ai vu, j'ai travaillé pendant des années avec un DJ, par exemple, en France, où on a beaucoup avancé, tu vois. Et ici, on voit bien que les artistes sont vraiment, comment dire, et ils sont pas formés aussi, parce qu'un artiste aussi, ça se forme, hein. Malgré qu'il y a le PRMA qui est là, mais malheureusement, il y en a beaucoup qui vont pas au coin qu'il est. Il y a des formations, il faut qu'ils y aillent, tu vois, pour savoir un peu comment. Mais un artiste, il est là pour chanter. L'artiste, là, c'est un artiste. Oui. Il faut pas lui demander peut-être plus que d'être artiste, non ? Non, non, mais après, c'est une formation, i vé dir, la. Justement, maintenant, l'artiste doit tout savoir. Je suis désolé. Ouais. Il y a beaucoup d'artistes, tu peux demander à lui, hein, il y a beaucoup d'artistes qui se sont fait, qui se sont fait, qui se prend en main. Non, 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 il y a beaucoup d'artistes. Il y a des choses que nous connaissons pas, justement. C'est pour ça. Écoute-moi bien. Ouais, ouais. Il y a beaucoup d'artistes et beaucoup se reconnaîtront qui se sont fait avoir, qui ont signé des contrats et qui savaient pas comment ça se passait. Et une organisation comme le PRMA apprend aux artistes justement à détecter les problèmes qu'il y a sur un... À Saint-Paul, là-bas, dans le cube, là, hein, le PRMA. Oui, hein, et oui. C'est la région, ça, hein. Et coucou à Huguette Bello, hein, notre présidente, hein, bien sûr, qui a mis en place le PRMA, hein. Eh ben oui, heureusement pour certains. Toutes ces musiques actuelles, là, que l'on sait. Jessica, i ri dopi talèr, la. Je te parle de la méconnaissance qu'ont beaucoup d'artistes, ouais, et ce qui fait qu'ils se font avoir, énormément se font avoir. Bien sûr. L'artiste doit être complet. Oui, oui, il doit connaître beaucoup de choses. Il y a des droits, des contrats, faut nous connaître des choses. Il doit savoir les contrats, il doit savoir plein de choses. Bien sûr. C'est de ça que je parle. Bien sûr. Ok, je parle pas d'autre chose. Bien sûr. Eh oui. Fini le temps où Michael Jackson se faisait, ah non, c'est fini, ça, se faisait manager par son papa, par exemple. Hein ? Et Jessica, ou ri, ou... Non, mais attends, attends, mais lé fini, ce temps-là. Et il y a des artistes qui se managent tout seuls, hein. Aujourd'hui, l'artiste, là, il doit se faire manager, mais il doit pas se faire couillonner. C'est ça que tu veux me dire. Ah, ben voilà. Quelque part. Vous êtes deux pour dire le même affaire. Non, mais attends, c'est vrai, non ? Mais différemment. Non, mais attends, l'artiste doit être celui qui chante, doit être l'artiste en lui-même. Un artiste, c'est un artiste. Exactement comme, copier-coller. Exactement comme un artiste, c'est un artiste. C'est quelqu'un qui a un pouvoir qu'on n'a pas. Vous savez chanter, on sait pas chanter. Vous savez faire de la musique, on sait pas faire de la musique. Par contre, vous voulez pas vous faire couillonner aussi. Vous voulez pas faire en sorte que vous signez un contrat que vous allez faire baiser un petit peu quelque part. Et pour ça, vous prenez des personnes qui sont là et qui connaissent, des personnes qui se font former par le PRMA. C'est ça, hein, dans le cube de Saint-Paul, là, tu vois, là, là, hein. Mais comment on arrive à déterminer qu'un artiste est bon, qu'un artiste est mauvais ? Ah ben, tu sais, Percy, il a un passé. Ouais, il a percé dans sa vie, ça, je le sais. Il a percé dans sa vie. Eh, tu pourrais être humoriste. Eh, il faut monter sur une scène. Pas du tout, pas du tout. Manager. Eh oui. François qui est là-bas. François est parti, il a barré. Il a barré. François, ah, François, là, toujours là. François est toujours là. Il aurait rigolé, François. Eh, tu devrais faire du stand-up. Non, c'est pas ça, ça t'irait bien. J'ai envie de savoir, j'ai envie de comprendre. Je suis quelqu'un qui est en manque de compréhension. Hein, je sais Non, mais tu perturbes, là. Que on peut me rendre un petit peu plus intelligent que je suis aujourd'hui en m'expliquant simplement ce que c'est qu'un manager. Ben. Comme toi, quand tu as compris qu'il te fallait un manager. Ah, moin osi, mi vé konprann osi. Mais nous aussi, nous Chacun son rôle, chacun son domaine, en fait. Comme un musicien, comme dan in biro, néna in sekrétèr, néna kèlkin ki, néna in prézidan, néna in adjoint, mais c'est, dans la musique, c'est tout un fonction, tout un moun néna in rôle pou joué, pou fé. D'accord, d'accord. Non, mais Ouais, mon premier, moin lavé in manager, mon premier manager, vréman mon premier, sété Hélène Lee. Hélène Lee, la fé zoué amoin an Lune Morning, la fé vnir amoin an métropol pou la premièr foi, sé èl. Èl lé parti interview Bob Marley an Jamaïque, èl lé parti interview Burning Spear, èl lé parti interview tout lé artis dan l'Europe. É apré, èl lé vni a La Rényon. Èl la mèt interview. É apré, le mèm késtion k'èl la pozé Bob Marley an anglé, èl ma pozé la mèm késtion a La Rényon, an fransé. Ma la réponn ali ke parèy. É apré, kan Bob Marley té mor, é li la fé in gran journal a Paris, Bob Marley, mé li té ékri sou, Bob Marley té in gran, mé an dsou, li té ékri : « Bob Marley n'est pas mort car Patrick Persée est passé dans le même moule que Bob Marley. » Donk, sé parske sa vé dir ke èl, é parske èl la poz la késtion Bob Marley an anglé, é la mèm késtion k'èl la poz amoin an fransé, é moin, Bob Marley la réponn ali la mèm shoz. É donk, sé sa ke la, déza, sé in bon baz pou moin. Dan le journal Le Monde, dan le journal Le Monde, kan i di Bob Marley n'est pas mort car Patrick Persée est passé dans le même moule que Bob Marley, sa sé in sign. Donk sé pou sa osi ke ma la kontinié. Apré, mon dézièm manager, sété Jérôme Galabert. Jérôme Galabert, épi apré, bon. Sé pa Gélabert, hein, parske li fé foto, li, hein. Apré, navé Percy Tong osi, navé bonpé de jan. Apré, navé Percy Tong osi. Foto volkan. Apré, navé Percy Tong osi, Percy Tong, in Morisien, Percy Tong. Apré, navé Yves Viva osi, la bien kontribié osi dan la prodiksion osi. Voilà. Apré, navé Laurent osi. Laurence Morillon. Laurence Morillon. Apré, mintnan, bin, néna, apré, navé plizièr osi dèrièr. Ouais, ouais, ouais. Non, mé an fèt, pèrsone la pa réponn a ma késtion dopi talèr ke mi poz in késtion, hein, koman in manager sé ke tèl ou tèl artis lé bon ? Eh ben, On lès réponn, hein. On lès réponn, hein. Oui, eh ben, déjà, comment un manager voit que l'artiste est bon, déjà par rapport à sa base fan, il voit vraiment que les gens l'adorent, il passe à la radio, tout ça. Il voit vraiment que les gens, et puis qu'il a du talent surtout. S'il a un super talent, alors là, on voit vraiment qu'on peut avancer avec lui. Après, ça ne suffit pas. Il faut qu'il y ait un feeling aussi avec l'artiste. Bien sûr, bien sûr. Mais alors, beaucoup de gens se trompent un petit peu parce que les gens mélangent un petit peu entre le manager et le producteur. Quelle est la différence entre un manager et un producteur ? Eh ben, le Attends, attends, attends. Quelle est la différence entre un manager et un producteur ? Le manager est là pour travailler la carrière de l'artiste, pour l'accompagner, tu vois, dans toute sa carrière et tout, tandis que le producteur est là pour le produire, c'est-à-dire quoi, voilà. Ouais. Tandis que le manager, il est là pour Le manager est vraiment en la personne, sur la personne lui-même, oui, voilà, l'artiste en l'occurrence, alors que le producteur lui-même, s'il sait pas, il connaît pas l'artiste, il fait confiance au manager. Ouais, voilà, voilà. Voilà. Le manager, il est là pour accompagner l'artiste dans tout ce qu'il fait, que ce soit administratif, et cetera, et cetera. C'est son travail. Je dirais même, c'est presque son majordome, quoi. Ouais, ouais. Voilà, c'est son boulot. Donc, après, si le manager fait pas l'affaire, l'artiste peut changer, hein. D'accord. Donc, dans ce show business, comme on dit, il faut un artiste, il faut un manager et il faut un producteur. Ah oui, absolument. C'est un trio. Non, donc trois personnes vraiment qui font la musique, le chanteur, le producteur et le manager. Le manager qui est là pour l'aider. Hein, voilà. Quand on a compris ça, on a tout compris dans la musique. Ouais. Sé sa ? Oui, absolument. In ti pé ? Absolument, c'est un peu ça. An tou ka, nou lété kontan parske zordi nou la été ékléré, in. Sé vré, parske isi, in ti pé d'ékléraz, in. Nou lé ékléré, mé la, nou lété in ti pé plis ankor ékléré, parske nou konpran in ti pé myé koman i fonksyonn zot business, azot, zot trik. Ah, moin, mi koné pa sa, moin. Mi fé de la télé. La, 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 mi konpran in pé, la. É néna osi lé mizisien sirtou, in. É oui, le mizisien i fé parti dé zartis. Bien sir. É le niméro 1, artis, normalman, nou oubli, normalman, nou la komans se formasion-la, le group, le non, koman i apèl le group, le group, le reggae, la, néna in non. Rock Music, Rock Music Vibration. Rock Music Vibration. É sé kèlkin ke Katwali, in. Katwali. Ouais. É donk, la, sera avèk Katwali. Dakor. É la, lé avèk, normalman, mé mi pans ke avèk li, nou va fé dé tourné osi, pa mal. Dakor. Parske sé in artis kréol, li la konbati pou fé son trik, mé sé in... Mé kan li va vni, nou va koz de li. Ok, dakor. Alé, bon, sinon nou va kontinié ankor in ti pé lontan. Mèrsi François ki lété avèk nou talèr. Richard osi ki lété la, ki lé a la réji lot koté laba é ki rogard anou talèr, mèrsi Richard, mèrsi tout le monde, mèrsi bokou, in, de nous avoir reçus, in. Mèrsi bokou, in, nou lé kontan d'avoir aou avèk nou, omoin konmsa. Nou la u kèlk ti zékléraz zordi, mèm si mi lété in ti pé dan sak i apèl l'avocat du diable. Parske nou néna in pié d'avoka, é la, sé lé méyèr, i paré, dan l'oséan Indien. Oui, parske moin lé in pé malbar, mon sheviy i anfl in ti pé, parske mi lé sou in tab, Richard i pé pa pran la foto de ma sheviy, sinon zot va voir ke li gonfl in ti pé, parske néna in pié d'avoka, la, li gonfl in ti pé, li gonfl. Nou la fé l'avocat du diable, nou la éséyé de konprann in ti pé koman fonksyonn, é bin, se business de la mizik isi a La Rényon, avèk in artis, avèk in prodiktèr é avèk in konsomatèr. Manager. Nou la oublié, in, manager, in, mé le konsomatèr osi nou la oublié. Mé nou va parl du konsomatèr la proshèn foi. Non, parske nou néna in kamarad la, li fé du prodiktèr, konsomatèr, li la, sé, ah oui. Mé non, li abit la Plèn Palmis, laba, li plant patat, li plant légim, é li fé du prodiktèr, konsomatèr. Zot, le konsomatèr zordi, sé zot piblik, nou koné. Absolument. Nou koné. In ? É nou lé kontan de, bien manzé, é mèrsi tout le bann mizisien la akonpagn anou osi, sirtou. Mèrsi, mèrsi de bien pansé a sé mizisien. Mèrsi. An tou ka, mèrsi de ton ospitalité. Mèrsi le Zien du Son, mèrsi zot lakèy. Sa sé in bon radio, sé in bon télé. Bon télé, ouais. Bin, o kontrèr, bin, télé konmsa, sa i doi égzisté tout la vi, sa. Oui. É sé lé zansèt a détèkté ankor. Parske an tou ka, in télé ki donn la parol a tout le monde, in. Ah bin voilà. Sa sé in télé, sa sé in télé lokèr, sé pa in télé d'in, sé in télé lokèr, sé pa in télé d'in sak, sa. Mé parske ou vé dir in afèr, ou va dir amoin, ou vé dir in afèr, ma di konmsa, ou pé dir. In ? Apré, si Philippe Lapotère i vé, apèl amoin, la, apèl amoin, in, mé atann, la, ouais, lé bon. Non, non, mé Philippe Lapotère, eh, non, non, mé atann, nou plézant la, kamarad, nou. Non, mé solman, i fo dir, sé pa moin la invant le seggae, sé, voilà, sé Patrick la fé sa, mèrsi, é gras a li. Mi domann pa larzan, moin, mi domann ali zis le rekonésans. Dir, té, mèrsi, lé mèrsi d'avoir donn amoin se non-la, mèrsi d'avoir mèt amoin su se groove-la. Voilà, sé tou. Apré, larzan, an tou ka, mèrsi bokou. Pa bezoin larzan, moin. Mèrsi. An tou ka, ke seré in péizaz odiovizuèl si o ka Kanal Austral lété pa la, parske na ke sur Kanal Austral ke nou pé antann dé shoz konmsa. Mèrsi bien tout le monde. Mèrsi. Nou nou retrouv la semèn proshèn dan in ot émision Parole d'artiste, émission musicale, bien sûr, sur Kanal Austral. Comme toutes les semaines, nous, on se retrouve la semaine prochaine, hein. Allez, à bientôt. Allez, merci beaucoup. Merci, au revoir. Merci. Mèm si défoi la vi i donn pa léspoir, i fo pa pous ali si lo trotoir. Épi kroi amoin, la vi sé in gro bizar. É nou viv rienk pou dolar. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. A fors pans pou dolar, fini dolar. An santan dolar, té fini kloshar. Kom défoi, nou la bezoin la foi. Nou sa trouv shemin la kroi. É poukoué tousa, nou pé pa pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin. É poukoué tousa, nou pé pa gard le yin pou zèt le yang. Nou pé pa gard le yang pou zèt le yin.